Pensé que el amor era un refugio, hasta que mi hermanastro Fernando me lo arrancó de las manos una noche de tormenta en Cádiz. Mi madre, con esa fe ciega que solo las viudas conservan, lo defendió como si él fuera el santo y yo el demonio que merecía el exilio. Y en ese instante, mientras el viento azotaba las persianas de nuestra casa en el barrio de la Viña, juré que mi secreto, ese fuego que ardía en mí por los hombres, no sería la próxima víctima de su codicia. Me llamo José Luis, tengo 28 años, y vivo en una de esas casas antiguas de Cádiz donde el salitre se cuela por las grietas como un recordatorio de que nada dura. El mar está a 2 calles, siempre rugiendo como si quisiera devorarnos, y en las mañanas, cuando salgo a correr por la caleta, siento que el Atlántico entiende mi soledad mejor que nadie. Soy camarero en un bar de tapas en el centro, uno de esos sitios donde los turistas piden sangría y los locales, como yo, un vermú seco para olvidar. No soy alto, ni guapo de esa manera que hace girar cabezas, tengo el pelo negro revuelto, ojos castaños que mi madre dice que son demasiado profundos, y una sonrisa que guardo para los momentos en que no duele tanto. Todo empezó hace 2 años, cuando mi padre murió en un accidente de pesca. Él era el ancla, el que mantenía el equilibrio en esta familia tambaleante. Mi madre, Carmen, se hundió en un duelo que la convirtió en una sombra, y para llenar el vacío, se casó con el viudo de al lado, un hombre anodino llamado Manuel. Con él vino Fernando, mi hermanastro, 4 años mayor que yo, con esa arrogancia de quien siempre ha sido el hijo pródigo. Fernando trabaja en el puerto, descargando contenedores, y gasta lo que gana en cervezas y en su novia, Lola, una rubia chillona que colecciona bolsos como si fueran trofeos de guerra. Al principio, lo toleré. Compartir baño, cocina, el olor a fritanga que impregna las paredes. Pero pronto noté las ausencias. Mi reloj favorito, un regalo de mi padre, desapareció una semana después de la boda. Luego, un par de zapatillas que me había comprado en Sevilla. Debe de ser el vecino, decía mi madre, pero yo sabía. Fernando tenía esa mirada ladina, como un gato que ha robado el atún y lo niega con la cola gorda. La primera vez que lo confronté fue en la cocina, una mañana de domingo con el sol filtrándose por las cortinas raídas. Él estaba comiendo pan con tomate, manchado de aceite, y yo acababa de volver de mi turno nocturno, con los pies hinchados y el corazón pesado por una noche de coqueteos fallidos en el bar. Fernando, ¿dónde está mi chaqueta de cuero? La que usé para la feria. Él levantó la vista, masticando despacio, y sonrió de esa manera que me erizaba la piel. No sé de qué hablas, José. ¿Seguro que no la prestaste a algún ligue? El tono era juguetón, pero había veneno debajo. Sabía que era gay, lo había descubierto meses antes, husmeando en mi teléfono mientras yo dormía. Un maricón en la familia, me dijo una vez en un susurro, riendo como si fuera un chiste privado. Desde entonces, sus robos se volvieron personales, no solo cosas, sino pedazos de mí que vendía a Lola para mantenerla contenta. Mi madre no lo veía. Para ella, Fernando era el salvavidas, el hombre que la hacía reír con sus chistes groseros sobre el fútbol. Yo era el callado, el que lavaba los platos sin quejarse, el que pagaba la mitad de la luz con mi sueldo raquítico. Eres demasiado sensible, José Luis, me decía cuando le contaba mis dudas. La vida es dura, hay que adaptarse. Adaptarme. Esa palabra me quemaba. Adaptarme a esconder mis besos en callejones oscuros, a fingir interés por las chicas que mi madre me presentaba en las fiestas del barrio. Adaptarme a un hermanastro que me robaba no solo objetos, sino la dignidad que me quedaba. Las semanas siguientes fueron un goteo de humillaciones. Encontré mi colonia favorita, esa que olía a sándalo y me hacía sentir deseable, en el bolso de Lola durante una cena familiar. Ella la roció en su cuello, riendo, mientras Fernando me guiñaba un ojo desde el otro lado de la mesa. Mi madre, sirviendo el gazpacho, solo dijo, «Qué bien huele, ¿verdad?» Debe de ser de Fernando. Quise gritar, pero tragué las palabras como bilis. En cambio, me excusé y salí a la playa, donde las olas lamían la arena como lenguas acusadoras. Me senté en una roca, mirando cómo el sol se hundía en el horizonte, y por primera vez, lloré no por el robo, sino por la traición que se acumulaba en mi pecho como arena húmeda. Noches enteras las pasaba despierto, escuchando los ronquidos de Fernando desde la habitación contigua, imaginando cómo sería contarle a mi madre la verdad. Mamá, amo a los hombres. Y tu hijo predilecto me está destruyendo. Pero las palabras se atascaban. En Cádiz,
La homofobia no grita siempre, susurra en las miradas de los vecinos, en los chistes de los bares, en la iglesia donde mi madre reza por mi futuro. Ser gay aquí es como nadar contra la corriente del Guadalquivir, posible, pero agotador. Un día, el robo escaló. Volví del trabajo y mi armario estaba revuelto. Faltaba mi diario, ese cuaderno raído donde escribía sobre mis deseos, sobre el chico del bar que me sonrió la semana pasada, sobre el dolor de amar en silencio. Pánico. Si Fernando lo leía, si lo mostraba. Corrí a su habitación, pero él ya se había ido al puerto. Esperé, fumando un cigarro tras otro en el balcón, con el viento salado azotándome la cara. Cuando volvió, oliendo a sudor y mar, lo arrinconé en el pasillo. Dame el diario, Fernando. Ahora. Él se rió, pero sus ojos titubearon. ¿Qué diario, hermanito? El de tus fantasías sucias. Sacó el cuaderno de debajo de la almohada y lo agitó como un trofeo. Lola lo quiere para leerlo en voz alta. Dice que es como una novela barata. El mundo se inclinó. Le arranqué el libro de las manos, pero él me empujó contra la pared, su aliento caliente en mi cara. Cuidado, José. Si mamá se entera de lo que escribes, te echa a la calle. Amenaza velada, pero clara como el cristal de una jarra rota. Esa noche, escondí el diario bajo el colchón, pero el daño estaba hecho. Cada mirada de Fernando ahora era una daga, cada risa de Lola un eco de mi vergüenza. Y entonces, la densa niebla de la VKCH empezó a envolverme más. Mi madre notó mi silencio, pero lo atribuyó al estrés del trabajo. Busca una novia, José Luis. Eso te animará. Invitó a la hija de una amiga, una chica llamada María, a cenar. La pobre era dulce, con ojos grandes y una risa nerviosa, pero mientras hablábamos de tonterías, el carnaval, el flamenco, yo solo podía pensar en cómo Fernando me observaba desde la cocina, sosteniendo mi cuchillo favorito que había encontrado. Al final de la noche, cuando María se fue, mi madre me abrazó. Es buena chica. No seas tonto. Toneladas de amor maternal, pero ciego. No veía cómo Fernando se llevaba mis cosas una a una bufanda tejida por mi abuela, un CD de Joaquín Sabina que me recordaba a mi padre, hasta un frasco de lubricante que encontré vacío en su basura. Cada pérdida era un corte, y yo sangraba en silencio, acumulando rabia como nubes antes de la tormenta. Los días se volvieron un ritual de vigilancia. Revisaba mis cajones antes de salir al trabajo, marcaba mis pertenencias con iniciales diminutas en el interior, como un preso tatuándose el número de celda. Fernando lo notaba y se divertía. Una vez, dejó una nota en mi almohada: buen intento, marica. Pero sigo ganando. La palabra me heló la sangre. No era la primera vez que la usaba, pero ahora, con el robo como telón de fondo, se clavaba más profundo. En el bar, mientras servía cañas a marineros borrachos, fantaseaba con confrontarlo frente a todos, con gritar mi verdad en medio del bullicio de la Plaza de las Flores. Pero el miedo era más fuerte. Miedo a mi madre, a los vecinos, a convertirme en el chisme del barrio. Lola era el catalizador. Venía a casa 3 veces por semana, con sus tacones resonando en el suelo de baldosa como disparos. Era de Jerez, con acento andaluz puro, pelo teñido de rubio platino y uñas largas que arañaban el aire cuando hablaba. Fernando, mi amor, ¿me trajiste algo bonito?, preguntaba siempre, y él asentía, sacando paquetes envueltos en papel de periódico. Una vez, vi cómo desplegaba mi pulsera de plata, la que mi padre me dio para mi comunión. Es vintage, le dije que la encontré en el rastro, le susurró él. Ella la probó, girando la muñeca bajo la luz de la lámpara, y exclamó: ¡qué guapa! Eres el mejor. Mi madre, desde la sala, aplaudió. Yo estaba en la puerta, invisible como un fantasma. Esa invisibilidad me carcomía. Empecé a salir más, a perderme en las noches de Cádiz. El casco antiguo es un laberinto de tentaciones, bares gay escondidos en sótanos, donde los cuerpos se rozan al ritmo de la música electrónica mezclada con bulerías. Conocí a un chico llamado Pablo, un profesor de instituto con barba incipiente y manos que olían a libros viejos. Nuestras primeras citas fueron robadas, un paseo por el parque genovés al amanecer, besos en el Torre Tavira cuando el guía no miraba. Eres como un secreto bien guardado, me dijo una vez, y por un momento, creí que lo era.
Pero Fernando olfateaba mis ausencias. Volviste tarde, ¿eh? ¿Con quién andas ahora? ¿Otro, amigo, especial? Su tono era burlón, pero había celos debajo, un rencor que no entendía. La tensión en casa crecía como la marea. Mi madre empezó a quejarse de mi apatía. ¿Estás flaco, José Luis? Come algo. Me obligaba a sentarme a la mesa familiar, donde Fernando dominaba la conversación con anécdotas del puerto, tormentas que casi lo matan, compañeros que bebían ron hasta caer. Yo asentía, picoteando el pescado frito, mientras recordaba cómo había encontrado mi camiseta favorita, la negra con el escudo del Cádiz CF, hecha jirones en su armario, usada para limpiar manchas de aceite. ¿Por qué lo haces?, le pregunté una noche, cuando mi madre dormía. Él se encogió de hombros, abriendo una cerveza. ¿Por qué puedo? ¿Y por qué tú no dices nada? Eres débil, José. Siempre lo has sido. ¿Débil? La palabra me perseguía como una gaviota chillona. En el espejo del baño, me veía pálido, con ojeras que delataban noches de insomnio. Recordaba mi infancia en esa misma casa, y yo, el niño que prefería dibujar barcos en lugar de jugar al fútbol, el que se escondía para leer novelas de amor prohibidas. Mi padre lo sabía, o al menos lo intuía, me abrazaba más fuerte que a los demás, como si quisiera protegerme del mundo. Ahora, con el ido, era Fernando quien reinaba, y mi madre, ciega por gratitud, lo coronaba. Un incidente menor precipitó la densa niebla. Durante el carnaval, cuando Cádiz se transforma en un torbellino de disfraces y sátira, Lola organizó una fiesta en nuestra casa. Invitó a sus amigas, todas gritonas y perfumadas, y Fernando se pavoneó como un pavo real, sirviendo vino de la bodega que era de mi padre. Yo intenté escabullirme, pero mi madre me atrapó. Quédate, hijo. Diviértete un poco. Me puse una máscara de pirata, irónico, y me mezclé en la multitud. Bailamos sevillanas improvisadas, y por un rato, el ritmo me liberó. Hasta que vi a Lola luciendo mis pendientes de coral, los que mi abuela me dejó. ¡Qué elegantes!, exclamó una amiga. Fernando, a su lado, me miró con desafío. No aguanté. La arrinconé en la cocina, entre ollas sucias y botellas vacías. Esos son míos, Lola. Devuélvemelos. Ella parpadeó, sorprendida, y luego rió. Ay, José, no seas tacaño. Fernando me los regaló. Son un detalle. Detalle. La palabra me enfureció. Grité su nombre, y él apareció, arrastrando los pies. Déjala en paz, imbécil. Mi madre entró entonces, alertada por el ruido. ¿Qué pasa aquí? Y ahí estaba, yo, acusando, él negando con esa cara de niño bueno. Mamá, me roba todo. Mis cosas, mi vida. Ella miró de uno a otro, y eligió. José Luis, estás exagerando. Fernando no haría eso. Es tu hermano. Hermano. La palabra fue un puñetazo. Salí tambaleando a la calle, donde el carnaval rugía indiferente. Me quité la máscara y vomité en un callejón, no por el vino, sino por el asco. Pablo me llamó esa noche, pero no contesté. En cambio, caminé hasta la playa de la Victoria, donde las olas me susurraban mentiras de consuelo. Me senté en la arena fría, abrazando mis rodillas, y por primera vez, odié no solo a Fernando, sino a mí mismo por callar tanto tiempo. La densa acumulación continuó. Pequeños robos se volvieron rutina, un libro de poesía que amaba, un frasco de aftershave que me hacía sentir hombre. Cada uno era un recordatorio de mi impotencia. En el trabajo, empecé a cometer errores, vertí una jarra sobre un cliente, olvidé pedidos. Mi jefe, un viejo gaditano con bigote torcido, me dio una charla. Muchacho, pareces un alma en pena. ¿Problemas en casa? Asentí, pero no conté más. ¿Cómo explicar que mi hogar era una jaula donde un lobo disfrazado de cordero me devoraba vivo? Fernando escaló. Una noche, mientras yo salía con Pablo, nuestro primer beso real, bajo las luces de un bar en el barrio del Pópulo, él entró en mi habitación. Al volver, encontré el cajón de mi mesita revuelto. Faltaba mi condones, pero peor, una foto Polaroid de Pablo y yo, tomada en un momento de ternura,
con nuestras manos entrelazadas. Pánico puro. Busqué por toda la casa, pero nada. Al día siguiente, Lola lo mencionó casualmente: «Oye, José, ¿tienes un novio guapo? Fernando encontró una foto tuya con un chico». ¡Qué monos! Mi corazón se detuvo. Él la había visto, y ahora era un arma. No dormí. Imaginé escenarios, Fernando mostrándosela a mi madre, a los del puerto, a los chismosos del mercado. Mi vida en Cádiz, esa frágil burbuja, se rompería como una ola contra las rocas. Llamé a Pablo, pero su voz calmada no bastó. «Ven a mi piso», me dijo. Fui, y por una noche, me perdí en sus brazos, en su cama que olía a lavanda y seguridad. Pero al amanecer, la realidad me golpeó, tenía que volver a esa casa, a esa guerra silenciosa. La vi KCH se densificaba, como el bochorno antes de la gota fría. Mi madre notó mi distancia, pero la achacó a juventud. Me cocinaba platos favoritos, espinacas con garbanzos, tortillitas de camarones, y me contaba historias de su juventud en el barrio. «Tu padre era como tú, callado pero bueno». Lágrimas en sus ojos, y yo quería confesarle todo: el robo, el secreto, el odio que crecía. Pero las palabras se evaporaban. Fernando, meanwhile, se volvía más audaz. Dejó de esconder los hurtos. Una vez, usó mi raqueta de tenis, la única herencia deportiva de mi padre, para impresionar a Lola en una cita. La trajo rota, tirada en el patio. «Se me cayó», dijo encogiéndose de hombros. «Mi madre, cómprale una nueva, José. No seas rencoroso». Rencoroso. Otra etiqueta para mi dolor. En esas semanas, mi relación con Pablo se volvió mi salvavidas. Paseábamos por el castillo de Santa Catalina, hablando de sueños. Él quería mudarse a Madrid. Yo soñaba con abrir un café propio donde nadie juzgara. «Tu familia no te define», me decía, besándome la sien. Pero lo definía todo. Cada caricia suya era un contraste con el vacío de casa, donde Fernando me esperaba como un verdugo. El punto de no retorno se acercó sutilmente. Una carta llegó para mí, una oferta de trabajo en Sevilla, en un restaurante de moda. Salario doble, independencia. La escondí, pero Fernando la encontró. «Sevilla, ¿eh? ¿Huyendo del marica?» Su risa resonó en mis pesadillas. La niebla se espesaba, y con ella, mi aislamiento. Empecé a evitar las comidas familiares, inventando turnos extras en el bar. Mi madre fruncía el ceño, pero no insistía. Estaba ocupada con su club de costura, donde bordaba manteles con motivos marineros mientras chismorreaba sobre los pecados del barrio. «La viuda de arriba tiene un amante», decía, y yo me preguntaba si algún día hablaría de mí así. Fernando, por su parte, se regodeaba en la victoria silenciosa. Sus robos se volvieron simbólicos. Tomó mi linterna de bolsillo, la que usaba para leer en la cama, y la encontré en su coche, iluminando mapas de viajes con Lola. «Para emergencias», dijo cuando se lo reproché en voz baja. «Emergencias». Como si mi cordura no fuera una. En el trabajo, el bullicio me ahogaba. El bar estaba lleno de vida gaditana, flamenco en vivo los viernes, donde las palmas resonaban como latidos acelerados, y yo servía entre la multitud, sonriendo forzado. Un cliente habitual, un viejo capitán retirado llamado Paco, notó mi cambio. «Pareces un barco sin timón, chaval». «¿Mujer o qué?». Negué con la cabeza, pero su compasión me dolió más que la indiferencia. Paco era de los que contaba historias de marineros perdidos en el estrecho, amores imposibles entre olas. «El mar no juzga, José. Solo arrastra». Sus palabras se clavaron, pero no bastaron para soltar la amarra. Pablo se convirtió en mi faro. Nuestras noches eran refugios, cocinábamos paella en su piso diminuto cerca del Teatro Falla, reíamos con películas de Almodóvar, donde los personajes gritaban verdades que yo aún callaba. Una vez, después de hacer el amor, me confesó su propio pasado. Mi familia en Granada me echó cuando salí del armario. Pero aquí, en Cádiz, encontré mi puerto. Lo envidié. Su libertad era un lujo que yo no podía permitirme, no con Fernando acechando y mi madre como muro entre nosotros. Los hurtos continuaron, cada uno una astilla en mi alma. Desapareció mi pluma estilográfica,
con la que escribía cartas a mi padre muerto, cartas que nunca enviaba, pero que me mantenían cuerdo. La encontré en el escritorio de Lola, garabateando listas de compras. «Qué bonita», dijo cuando la confronté. Fernando, detrás, sonrió. «Te la presto, hermanito». «¿Préstamo?» Nada era mío ya. Empecé a dormir con una navaja bajo la almohada, no por miedo físico. Fernando era fuerte, pero no violento, sino por el terror de más invasiones. Mi madre, en su ceguera amorosa, agravaba la herida. Me emparejaba con primas lejanas, chicas de ojos tristes que olían a colonia barata. «Prueba, José. La soltería es un pecado». Pecado. La palabra me erizaba. En la misa del domingo, en la catedral, me sentaba a su lado, fingiendo devoción mientras el sacerdote hablaba de redención. ¿Redención para qué? ¿Para amar como amaba? ¿Para ser robado en mi propia casa? Una tarde de lluvia torrencial, la gota fría que inunda Cádiz cada otoño, todo se acumuló. Volví empapado, encontrando a Fernando y Lola en el sofá, riendo ante la tele. Mi televisor portátil, el que compré con mis propinas, estaba en sus manos. «Se rompió el nuestro», explicó él. «Rompió». Quise arrancárselo, pero mi madre entró con té caliente. «Siéntate, hijo. No lluevas dentro». Me senté, temblando, mientras ellos devoraban mi serie favorita, un drama sobre traiciones familiares, irónico. Al final, cuando se fueron a la cama, lloré en la ducha, el agua mezclándose con lágrimas saladas como el mar. La densa opresión me asfixiaba. Empecé a tener pesadillas, Fernando hurgando en mi pecho, sacando mi corazón para regalárselo a Lola. Despertaba sudado, con el eco de su risa. Pablo lo notaba. «Habla con tu madre, José. No puedes seguir así». Sabía que tenía razón, pero el miedo era un grillete. ¿Y si ella elegía a Fernando, como siempre? ¿Y si mi confesión era el robo final, el que me dejaba sin familia? Los pequeños sacrificios se volvieron hábito. Cedía el baño primero, lavaba su ropa sucia sin queja, cocinaba extras para que él tuviera cena. Imaginaba que así ganaría puntos, que mi silencio me redimiría. Pero solo me hundía más. En el mercado de la Alameda, comprando pescado fresco, oía chismes: «La Carmen tiene un hijo raro, siempre solo». Raro. Otra etiqueta. Fernando, sintiendo mi debilidad, apretó. Una noche, me esperó en el pasillo con la foto de Pablo en la mano. «Bonito chico. ¿Sabe que vives con un ladrón?». Amenaza desnuda. «Dame tu reloj de oro, el de tu padre, y la guardo». El reloj. El último bastión. Negocié en silencio, pero él insistió. «O el reloj, o mamá ve esto». El dilema me paralizó. Di el reloj, sintiendo que entregaba un pedazo de alma. Días después, la VKCH alcanzó un pico sordo. Durante la romería del Rocío, mi madre insistió en ir, arrastrándonos a todos. Fernando perdió mi sombrero de paja en la multitud. Lola lo lució triunfante. Mi madre: «Cómprate otro, no seas dramático». Dramático. El sol quemaba, pero el verdadero incendio era interno. Regresamos exhaustos, y yo colapsé en la cama. Pablo vino esa noche, trepando por la ventana como un ladrón honesto. Me abrazó, susurrando promesas. «Déjalo todo, José. Ven conmigo». Tentador, pero imposible. La casa era mi prisión, y Fernando mi carcelero. La acumulación me llevó al borde. Pequeños actos de rebeldía: escondí su cerveza favorita, taché sus nombres en las facturas compartidas. Él respondía con más robos: mi auriculares, con los que escuchaba podcasts sobre derechos LGTB. Los encontré en su bolsillo, usados para llamadas con Lola. En esas semanas, mi reflejo cambió. Ojos hundidos, mandíbula tensa. Me sentía como las murallas de Cádiz, antigua, erosionada por el mar, pero aún en pie. ¿Pero por cuánto tiempo? La densa niebla se cerraba, prometiendo tormenta. Sabía que algo tenía que romperse, pero no imaginaba cuán brutal sería. El turning point llegó como una ola traicionera, de esas que te tumban sin aviso en la playa de la Caleta.
Era un sábado de finales de primavera, con el aire cargado de jazmín y el bullicio de la feria de San Juan acercándose. Yo había planeado una escapada con Pablo, un día en el castillo de San Sebastián, picnic con vino y queso, besos robados al ritmo de las gaviotas. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, tenía otros planes. Volví temprano del mercado, cargando una bolsa de naranjas y pan crujiente, tarareando una copla que oí en la radio. La casa estaba inusualmente silenciosa, mi madre en su siesta, el zumbido del ventilador el único sonido. Subí las escaleras de dos en dos, ansioso por cambiarme y salir. Pero al abrir la puerta de mi habitación, el mundo se detuvo. Fernando estaba allí, sentado en mi cama, con mi diario abierto en las rodillas. No el viejo, uno nuevo que había empezado, lleno de confesiones crudas, sobre Pablo, sobre el deseo que me consumía por las noches, sobre el odio que le tenía y cómo soñaba con matarlo en sueños. Sus ojos, inyectados en sangre, se alzaron hacia mí. En su mano, la foto de Pablo y yo, arrugada como si la hubiera estrujado 1000 veces. Así que esto es lo que escondes, ¿eh? El maricón de la familia escribe poesía. El pánico fue un yunque en el pecho. Intenté arrebatárselo, pero él se levantó de un salto, más alto y fornido, empujándome contra el armario. Los libros cayeron como una avalancha, y yo me golpeé la cabeza contra la madera. Dámelo, grité, pero mi voz salió ronca, ahogada. El río, un sonido gutural que resonó en las paredes encaladas. Ahora mamá lo sabrá. Y Lola también. Imagina, el hermanito gay, robado y todo. En ese momento, la puerta se abrió. Mi madre, con el pelo revuelto de la siesta, parpadeó confundida. ¿Qué ruido es este? Fernando no dudó, me lanzó el diario como un guante de desafío, y las páginas se abrieron en el suelo, exponiendo mis palabras como entrañas. Ella se agachó, curiosa, y leyó en voz alta: Pablo me hace sentir vivo, pero Fernando me mata por dentro. Su rostro palideció, pasando del sueño a la incredulidad. ¿Qué es esto, José Luis? El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac de un reloj lejano. Me incorporé, la sangre goteando de un corte en la frente, y las palabras brotaron como vómito: mamá, él me roba todo. Mis cosas, mi privacidad. Y ahora esto. Soy gay. Amo a un hombre. Lágrimas calientes rodaron, pero no por vergüenza, sino por el alivio mezclado con terror. Fernando cruzó los brazos, fingiendo sorpresa: mamá, está loco. Inventa cosas porque está celoso de Lola. Ella miró de uno a otro, sus ojos, esos ojos que siempre me miraron con ternura, ahora nublados por la duda. Recogió el diario, hojeándolo como si buscara una explicación en las páginas manchadas. José. ¿Es verdad? ¿Los hombres? Asentí, el corazón latiendo como un tambor de flamenco. Quería que me abrazara, que dijera que nada cambiaba. Pero en cambio, se volvió hacia Fernando. ¿Y lo de los robos? ¿Tú? Él negó, con esa cara de ángel caído que también dominaba. Mamá, ¿crees que yo? Él siempre ha sido el problemático. Recuerda cuando era niño, robaba caramelos del kiosco. Mentira pura, pero ella mordió el anzuelo. José Luis, ¿por qué mientes ahora? ¿Por venganza? Venganza. La palabra me destrozó. Mamá, léelo. Todo está ahí. Él toma mis cosas para dárselas a ella. Señalé la foto en el suelo, pero ella la pisó sin querer, como si borrara la prueba. El dolor fue instantáneo, una fractura en el alma. Fernando sonrió levemente, victorioso, y salió de la habitación silbando. Mi madre se sentó en la cama, el diario en el regazo, y suspiró. Hijo, la vida no es fácil. Tu padre. Él querría que fueras normal. Normal. La palabra fue el último clavo. Me levanté, tambaleante, y salí sin decir más. Bajé las escaleras como un sonámbulo, el corte en la frente ardiendo, pero peor era el vacío en el pecho. Llamé a Pablo desde una cabina en la plaza de Topete, la voz quebrada. Ven. Todo se ha ido a la mierda. Él llegó en taxi, me encontró acurrucado en un banco, la sangre seca en la cara. Me llevó a su piso, me curó la herida con manos temblorosas.
Cuéntame, suplicó. Y lo hice, el robo, el secreto, la traición de mi madre. Lágrimas compartidas, abrazos que dolían de los reales. Pero el shock me dejó tetere, no gritaba, no maldecía, solo un namnis que se extendía como niebla marina. Esa noche, no dormí. Miraba el techo de Pablo, contando grietas como cicatrices. El dolor inicial, ese fuego que quema, se convirtió en un vacío helado. ¿Quién era yo sin mi familia? Sin esa casa que, pese a todo, era mi raíz. Cádiz, con sus luces parpadeantes, parecía burlarse desde la ventana, un puerto para todos, menos para mí. Al día siguiente, volví a casa por mis cosas. Mi madre estaba en la cocina, removiendo una olla de potaje como si nada. José, hablemos. Intentó abrazarme, pero me aparté. No hay nada que decir. ¿Elegiste? Ella lloró entonces, lágrimas silenciosas que caían en el caldo. Es mi hijo también. ¿Y lo de ti? Necesito tiempo. ¿Tiempo? Otra excusa para el silencio. Fernando no estaba, en el puerto, probablemente. Pero dejó una nota en mi almohada, bienvenido al club de los perdedores. La arrugué, la quemé en el fregadero. Empaqué una maleta rápida, ropa, el diario rescatado, la oferta de Sevilla. Al salir, mi madre me dio un sobre con algo de dinero. Para que no pases hambre. No lo tomé. Guárdalo para sus regalos. El tetere se profundizó en el autobús a Sevilla. Miraba el paisaje andaluz desfilar, campos de girasoles, olivos retorcidos, y sentía el mundo desdibujado. Pablo me mandaba mensajes, te espero. Pero el dolor era un muro. Llamé a un amigo del bar, conté lo esencial, él maldijo por mí. Ese cabrón pagará. ¿Pero cómo? El secreto estaba suelto, el robo expuesto, y yo, a la deriva. En Sevilla, el bullicio me abofeteó, la Giralda alzándose como un dedo acusador, el Guadalquivir fluyendo indiferente. Alquilé un cuarto en Triana, cerca del río, donde el flamenco llora verdades en las tabernas. Empecé el trabajo, camarero en un sitio chic, sonrisas pagadas. Pero por las noches, el tetere reinaba. No comía, no reía, solo caminaba, buscando en las sombras un eco de Cádiz que no doliera. Semanas pasaron en esa parálisis. Pablo vino una vez, intentó reavivarme con besos y planes. Construyamos algo nuevo. Asentí, pero mi mente vagaba a la playa de Cádiz, a las olas que ahora me parecían aliadas del olvido. El dolor se había congelado, una costra que cubría la herida abierta. Hasta que una llamada lo rompió. Mi madre, voz temblorosa, José, vuelve. Algo ha pasado con Fernando. El mundo se inclinó de nuevo, pero esta vez, no con sorpresa, sino con una calma siniestra. El turning point no había terminado, solo mutado. La llamada de mi madre me sacó del letargo como un cubo de agua fría. Vuelve, por favor. Es grave. Su voz, quebrada por sollozos ahogados, no detallaba, pero el tono lo decía todo, arrepentimiento tardío. Colgué, el teléfono temblando en mi mano, y miré a Pablo dormido a mi lado. Su rostro sereno, ajeno a la tormenta que se avecinaba. No lo desperté, en cambio, compré un billete de tren nocturno a Cádiz, el Guadalquivir despidiéndome con un guiño plateado bajo la luna. El viaje fue un purgatorio de recuerdos. El traqueteo de las vías me mecía en flashes, la primera vez que Fernando me robó una golosina de niño. Riendo mientras yo lloraba, mi madre defendiendo su inocencia, el beso con Pablo en la Torre Tavira, puro antes del caos. El tetere se agrietó, dejando filtrar rabia. ¿Qué grave podía justificar su llamada? ¿Otro robo, esta vez de su propia alma? Llegué al amanecer, el sol tiñendo el mar de oro falso. La casa en el barrio de la Viña parecía intacta, pero el aire olía a sal y secretos podridos. Mi madre abrió la puerta, demacrada, ojeras como moretones. Me abrazó sin palabras, y por un instante, cedí, inhalando su olor a lavanda y potaje. Entra, murmuró. Fernando no estaba, el puerto, probablemente, o huyendo de lo que sea que había pasado. Se sentó en la cocina, manos temblorosas alrededor de una taza de manzanilla. Después de que te fuiste. Encontré cosas.
Hizo una pausa, tragando saliva. En su habitación. Tu reloj, la pulsera, hasta el lubricante. Y cartas. Cartas de Lola, rompiéndolo todo. Explicó entre hipos, Lola lo había dejado, harta de sus mentiras, de los regalos que olían a traición. Me dijo que eras tú el honesto, José. ¿Qué? Él te odiaba por ser mejor. ¿Mejor? La palabra me sorprendió, pero el dolor la tiñó de cinismo. Entonces, el clímax se desplegó, no con gritos, sino con una quietud que cortaba como navaja. Fernando llegó esa tarde, oliendo a ron y fracaso. Entró en la sala donde yo esperaba, sentado en el sofá de mi infancia, con mi madre a mi lado como un escudo frágil. Sus ojos, inyectados, se clavaron en mí. Vaya, el pródigo regresa. Pero su voz temblaba, sin la arrogancia de antes. Mi madre habló primero, voz firme por primera vez. Fernando, siéntate. Hablemos. Él obedeció, derrumbándose en una silla como un saco de arena. El silencio se estiró, cargado de electricidad estática. Yo lo rompí, no con furia, sino con una calma que me sorprendió. Dime por qué, Fernando. ¿Por qué robarme? ¿Por qué exponerme? Él miró al suelo, raspando la barba incipiente. ¿Por qué? Eras todo lo que yo no. Mamá te quería más, incluso antes. Y cuando vi lo de tú. Lo tuyo, el gay eso, pensé, ahora tengo algo. Algo para equilibrar. Equilibrar. La revelación fue un puñetazo sordo. No era solo codicia, era envidia pura, retorcida en odio. Mi madre jadeó, cubriéndose la boca. Hijo. ¿Por qué no me dijiste? Él la miró, lágrimas brotando. Porque era suya. Siempre de José. El cuarto se llenó de confesiones, como empezó con pequeños hurtos para impresionar a Lola, como escaló al descubrir mi secreto, usándolo como chantaje para sentirse poderoso. Te robé para darme valor, pero solo me hundí más. Yo escuchaba, el corazón latiendo en sordina. Quería odiarlo, pero la verdad lo humanizaba, un hombre roto, robando pedazos ajenos para llenar su vacío. ¿Y ahora, qué? Pregunté, voz neutra. Él se encogió. Lola se fue. Dice que soy un ladrón de almas. Ironía cruel. Mi madre, entre lágrimas, tomó mi mano. Perdóname, José. Elegí mal. Tu verdad. La acepto. Eres mi hijo, gay o no. El clímax no explotó en violencia, fue una implosión emocional. Me levanté, caminando hacia la ventana que daba al mar. No se trata de perdón, mamá. Se trata de vivir. Volví la vista a Fernando. Devuélveme lo que puedas. Y vete. No por castigo, sino porque esta casa ya no te contiene. Él asintió, roto, y subió a empaquetar. Mi madre sollozó, pero no protestó, el peso de su error la había despertado. Esa noche, solos, hablamos hasta el alba. Le conté de Pablo, de los besos en callejones, del amor que florecía pese al barro. Ella escuchó, sin juzgar, y al final, me abrazó de verdad. Tu padre estaría orgulloso. De tu coraje. Coraje. La palabra sanaba grietas. Fernando se fue al día siguiente, con una maleta y una nota, lo siento, hermano. Ojalá hubieras gritado antes. No respondí, quemé la nota como antes. El clímax había pasado, dejando un eco de liberación. No era ruidoso, no heroico, solo real, como el mar que lame las murallas sin fanfarria. Pablo llegó esa tarde, y lo presenté a mi madre en la cocina, con tortillitas humeantes. Ella sonrió, tímida. Encantada. El gesto fue pequeño, pero monumental, un puente sobre el abismo. Los días post-clímax fueron un bálsamo salado, como enjuagarse una herida en el mar de Cádiz. Fernando desapareció en el puerto, rumores decían que se había enrolado en un barco pesquero rumbo a las Canarias, huyendo no solo de nosotros, sino de sí mismo. Mi madre no preguntaba, en cambio, empezó a devolverme pedazos, el reloj de mi padre, encontrado en un cajón oculto, la bufanda de mi abuela, lavada y planchada. Era tuya, decía,
ojos bajos. No era disculpa verbal, pero bastaba, sus acciones hablaban el dialecto del arrepentimiento gaditano, callado pero profundo. Yo me quedé, no por piedad, sino por raíces. El piso en Sevilla era tentador, pero Cádiz me reclamaba, sus calles laberínticas, el aroma a churros en la mañana, el rugido del Atlántico que ahora sonaba a promesa. Pablo se mudó conmigo temporalmente, su presencia un ancla suave. Juntos, explorábamos de nuevo, cenas en el balneario de La Palma, donde el atún rojo se derretía en la lengua como secretos compartidos, noches en el cortijo del Águila, bailando hasta el amanecer, sus manos en mi cintura un recordatorio de libertad ganada. Mi madre evolucionaba a trompicones. Preguntaba por Pablo con curiosidad genuina, ¿le gusta el pescadito frito? Invitaba a amigos del club de costura, y si chismorreaban, los callaba con una mirada. Mi José es feliz, y eso basta. No era un arco iris, había tropiezos, una prima que soltó un pobrecito, pero ella defendía ahora, feroz como una leona del barrio. Una vez, en el mercado, oí a una vecina cuchichear, mi madre alzó la voz, mi hijo ama como ama, y tú cuida tu lengua. Orgullo me inundó, tardío pero dulce. Fernando pagó su precio en silencio. Cartas esporádicas llegaban, trabajo duro. Pienso en lo que hice. No merezco perdón. No respondía, pero las guardaba en una caja, como reliquias de la tormenta. Lola, al parecer, lo visitó una vez en las islas, volvieron, pero rotos. Él encontró un terapeuta en Las Palmas, escribía sobre envidia tóxica. Trágico, pero justo, el ladrón, ahora robado de su ilusión de superioridad, viviendo en IHN que lo carcomía despacio. Yo, por mi parte, sanaba en capas. El trabajo en el bar se volvió refugio, conté mi historia a Paco, el capitán, quien brindó con vermú, el mar arrastra mierda, pero deja perlas. Abrí ese café soñado, pequeño, en una callejuela cerca de la catedral, El Faro, con tapas y lecturas de poesía queer los jueves. Pablo enseñaba allí, clases de historia andaluza para turistas curiosos. Nuestra vida no era perfecta, discusiones por celos, noches de insomnio recordando el dolor, pero era mía. Besos públicos en la plaza de San Juan de Dios, manos entrelazadas en el tranvía. Ser gay en Cádiz ya no era esconderse, era navegar a la vista. La curación trajo ecos. Mi madre y yo fuimos a la tumba de mi padre, en el cementerio de San José. Colocamos flores, y le conté todo en voz baja, el robo, la traición, el amor. Papá, perdóname por callar. Ella apretó mi mano, él sabía. Y te amaba entero. Lágrimas compartidas, el sol filtrándose por los cipreses como bendición. Un año después, el deán se asentó. Fernando volvió una vez, flaco y taciturno, para una cerveza en El Faro. Hablamos poco, lo siento. Yo también, respondí, y fue suficiente. Se fue, pero dejó un regalo, mi pluma estilográfica, grabada con mi hermano. La uso ahora para escribir esto, tinta fluyendo como sangre curada. Hoy, miro el mar desde mi balcón, Pablo durmiendo dentro, mi madre tarareando en la cocina. La vida no es un final feliz de novela, es una marea que sube y baja, dejando conchas rotas y perlas intactas. ¿Valió la pena el dolor? Sí, porque me robó ilusiones falsas, pero me devolvió mi verdad. Y en Cádiz, donde el viento susurra secretos antiguos, pregunto al horizonte, ¿quién roba más? ¿El ladrón o el silencio que lo permite?